الله أكبر، الله أكبر. Нилъеда лъазе ккола, цинги нилъеца цебехун бицухъе, тушман тушман вугониги, исламалде вачӀиялдалъун вухизе ккех. Гъодинан авараг вачӀулевлъилъан Абу Суфьян, радияллагьу гӀангьу, вахъана къватӀиве цӀех-рех гьабун, цӀех-рех гьабун. Гъовцинги ГӀумар асхӀабасул, радияллагьу гӀангьуясул, разведгруппаялъ ккунагъо. Кквезе ккун вачулаго, ГӀаббасги вукӀана гъоб заманиялъ живцинги щун гъуве. ГӀумар асхӀабас абулев, радияллагьу гӀангьу, жиндихъе кьейила ГӀаббас, гьевха цо бетӀер къутӀизейин абун. ГӀаббасица абула живго тейин абун. Цинги абула ГӀаббасица, Бану ГӀадияздаса гъов вукӀароани дуца гьеб гьабулароанин абун, ГӀумар асхӀабасдехун, радияллагьу гӀангьуясдехун. ГӀумар асхӀабас абула, валлагь, гьечӀилаха, я ГӀаббас. Мун исламалде вачӀараб маха жив цӀикӀкӀун вуханила, жиндир эмен исламалде вачӀун вукӀаралдасаги ще мун аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, имгӀал вукӀиналдалъунин абун. Нилъер мурад гьечӀо чи куфруялда хве. Чи куфруялда хвезе букьи ккула, чи куфруялде ише, куфру букьи ккулелъидал асиеги гъо. Нилъер мурад бу чи гьидаят гьави. Нилъер мурад гьеб букӀине ккула. Амма нилъ рукӀине бегьуларо, подпись гьабу абун чи жужахӀалъур ритӀулеллъун, цинги нилъги щетӀанги цугу хӀалтӀуда ругел ккула. Гьалъ гьамуцӀихъан ритӀана жужахӀалде, нилъеца гьамуцӀихъан ритӀана жужахӀалде. ЩетӀул мурад щив вугев чи жужахӀалъур ритӀи? Цинги гъолъулго вазифа дуца хӀалтӀи дуца гьабуни, дудаги гъолдаги гьоркьоб бугеб батӀалъи бугеби? Дуцаги гьаб таможниялдаса ритӀана гъуре, долъги гьаб таможниялдаса ритӀана гъуре. Гьелъ анбия-русулазул къасд, ният, гьезул вазифа, иш гьечӀо гӀадамал куфруялда хвезе букьи, гъуре гъол тӀуритӀи, гъозул вазифа, иш ккула Аллагь жодое кьурал асбабал хӀалтӀизарун, гӀадамал бецӀлъиялдаса нуралде рахъизари. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Амма жакъа къуялъ гӀадамазул фиркъаби лъугьуну, жиб-жиб къукъаялъул партия, ахӀзабал лъугьуну, гьаб партиялде данде ккечӀев дов цояв жужахӀалъуве аниги гьазие ургъел гьечӀо, гьеб кинабго ккула жалго динияб сураталда ругел щетӀаби, батӀалъи гьечӀо букьарал, добго щетӀадул вазифа хӀалтӀизабулел ругел ахир заманаялъ, амма гӀадамал гьидаят гьари къасд мурад гьечӀеб. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьебмахалъ, нижедаги гъо бихьулелъул жакъасеб къуялъ, хӀакъикъаталда капурчи куфруялда хвараб махалъ, чи пашманлъизе ккула ще, жиндида гъов чи хвасар гьавизе кӀвечӀого гъо жужахӀале аралъухъ. Мисалалъе бусани, нужее цо бергьулеб букӀана кӀудияб займа. Гъоб займа нужее бергьулеб, дур тасамахӀлъиялдалъун бурчӀун ккандухъа, цониги чи нужер вухулев вугеви? Цониги гьечӀо. Гьанже гьагъав займадаса къвараб бугищ, дуда цо чи гьидаят гьавизеги кӀун, дуца гъов чи битӀараб нухалде ахӀи? ГьечӀеблъидалха, ГӀали асхӀабасда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, абураб ккола, дуца абулебщинаб гъазаваталдасаги дуца цо чи исламалде ахӀи цӀикӀкӀараб бугила. Яги цоги риваяталда, мин хӀумури нагӀами, багьа тӀадегӀанал домахалъ къиматаллъун жал рикӀкӀулел рукӀарал варанабиха, жакъа щибилего Мерседесха, ахирисеб щиб гъолабили гъоб хам цингиха магӀнаяла. Гьеб халабун, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ва гьаниб нилъее къварагӀун буго диналъул мафагьимал бичӀчӀи нилъеца гӀицӀ гьабизе жив-жив чиясул шахсиял мурадаздаса, жив-жив чиясул ананияталдаса, жив-жив чияс жиндир-жиндир напсалде гӀадамал ахӀун, жиндир мурадал цере гьариялдаса. Гьебмахалъ, нилъеца гъолдаса гӀицӀ гьабураб махалъ рес гьечӀо кинаниги бусурбаби авалал къарнабаз гӀадин данде рачӀичӀого. Гьеб буго нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги лъазеги кколеб жо.